İnsanlar ikiye ayrılır. Cesurlar ve korkaklar. Ya kuralları koyarsın ya da hayat boyu başkalarının koyduğu kurallara uyarsın. Peki sen hangisi olacaksın? Zemin ellerde, hiç merak etmeyin. Uzman ekip aşağıda hazır bekliyor. Önce biz geldik buraya. Babamı kurtarın lütfen. Hadi. Az önce babam gelmişti. Önce benim babama bakın. Hadi, biz önce çabuk, gelmiştik. Ne olur yardım edin. Babam ölüyor. Tamam sakin ol. Biri bu çocukla ilgilensin. Babama yardım edecek kimse yok mu? Babam önce gelmişti. Ya dur. Gel. Ya şu çocukla bir saat önce ilgilenin dedim. Babam önce gelmişti. Gel benimle gel. Hadi dayan baba lütfen dayan hadi. Baba bırakma beni ne olur lütfen bırakma beni. Hocam nabız yok. Başın sağ olsun. Babanı kaybettik. Lütfen ölme baba lütfen bırakma beni kalk hadi lütfen. Üç, iki, bir. İyi uykular. Beni duyabiliyor musun? Sakin. Kalk demedin. Duyabiliyor musun dedim. Hırsını aldın mı bari? Hı? Öfkeni boşalttın mı? Sana diyorum alo. Bilmiyorum. Eline levye alıp hastane basmayı biliyorsun ama. Ayrıca sen burayı kırıp dökerken belki başka bir çocuğun babası, annesi geldi ve sırf senin yüzünden o insanlara bakılamadı. Ve yine sırf bu yüzden belki birisi öldü. Kırılan cam çerçeve yerine takılır ama hastane oğlum burası. Duydun mu? Burası hastane. Burada gördüğün insanlar canla başla hep birilerinin hayatını kurtarmaya çalışıyorlar. Ama sen ne yapıyorsun? Onları engelliyorsun. Senin gibi böyle kızıp hastane basan mandallar yüzünden senede kaç tane doktor ölüyor sen biliyor musun? Bilmiyorsun tabii. Şunu da kafana sok sert delikanlı. Sinirini başkalarından çıkarman demek intikam alabildiğin anlamına gelmez. O levyeyle sen istediğin kadar yaygara kopart, istediğin kadar insanların üstünde yürü. O öfke hala seninle. Düşün. Sırt üstü uzanmışsın yatağında, tavanı izliyorsun. Ya da arkadaşlarınla yürüyorsun yolda. Ya da acayip keyiflisin, bir kahkaha patlatıyorsun, bir bakıyorsun. O öfke tam senin şuranda bir anda bitiveriyor. Benden sana bir abi tavsiyesi. Bu öfkeden nasıl kurtulursun biliyor musun? Bilgin ve yeteneğinle. İşini ne kadar iyi yaparsan o kadar çok insana dokunabilirsin. Öfkeni emeğinle sağacaksın.
Ama bunun için mücadele etmeye cesaretin olmalı. Her şartta doğru olanı yapmaya cesaretin olmalı. Şimdi söyle bakalım. Senin bütün bunları yapmak için cesaretin var mı? O doktoru daha sonra çok aradım. Ama bulamadım. Sanki yer yarıldı da içine girdi. Bir anda yok oldu dünya üzerinden. Ama yine de seneler boyunca onu aramaktan hiç vazgeçmedim. Çünkü onun sayesinde hangi tarafı seçeceğime karar vermiştim. Cesurların tarafında olacaktım. Hop çömez. Dursana bir. Şşt, dur. Ben mi? Evet sen. Odadan filtre kahve kapsana bana. Hasta kontrolüne çıkacağım şimdi. 2 kere gidip gelmeyeyim. Hadi. İntern değil misin oğlum sen? Ben de asistanım. Demek ki bir rütbe farkımız var. Fırla hadi soğutmadan al da gel. Koş. Hasta dosyalarını rica edebilir miyim? Sen Kemal Demir Hoca'yı tanıyor musun? Sen ne diyorsun? Hadi. 15 yıl önce bu hastanede çalışıyormuş. Oho amma yaptın sen de beni. 3 yıldır buradayım ben. Onu bana değil, Yalçın Hoca'ya soracaksın. Tabii cesaretin varsa. Oha, gidiyor herif. Yalçın Hocam. Yalçın Hocam. Merhaba. Ben size bir şey soracaktım. Hastanede yeni mi başladın göreve? Evet hocam. Acil serviste internim. 15 yıl önce burada Kemal Demir adında bir doktor çalışıyordu. Onu tanıyor musunuz diye soracaktım. Yeni gelenler bu hastanenin işleyişini anlatmıyor musunuz? Ne yapıyorsun sen be? Koskoca başhekim. Danışma yerim burası. Gözüm üzerinde. Şşt, intern. Kahve için bekleyecek miyim ben daha? Ben sana kahve almak için doktor olmadım. Öyle mi? Niye oldun? Hayat kurtarmak için. Sen önce kendini kurtar, süper kahraman. Nasıl yapacağım onu? Sana kahve getirerek. Evet ne olmuş? Sınıfının birincisi olman seni ayrıcalıklı yapmıyor. Biz de geçtik o yollardan. Ne olacak bir kahve getirsen eline mi yapışır? Ya bak hareketlere bak ya. Ya bu neyin tribinde ya bu? Ya Kimin sen havası? sen geçsene şöyle ne yapıyorsun? Abi bir kahve ya ne olacak? Sen niye bu kadar taktın ki buna Aslı? Ne olacak abi bir kahve getirse? Hayat metot meselesi meslekler vardır. Askerlik bizim işimiz. Bunlara devrecilik olur olmak zorundadır. İnsan böyle böyle pişer işte. Ya siz hatırlamıyor musunuz? Biz internken neler yapıyorduk? Bakın ben size söylüyorum çocukla sonumuz hiç iyi olmayacak bizim. Bence siz ikiniz ileride çok iyi arkadaş olacaksınız. Kim? Ömer'le ben. Ya bırak Leyla sen de Allah aşkına. Leyla hocam, Maslak'ta zincirleme kaza olmuş. 2 dakika içerisinde 4 tane vaka acile giriş yapıyor. Getir çabuk. Aslı burası sende. Tansiyon ve nabız stabil. Derin kesik ısırıkları var. Bileğinde ağrı hassasiyeti mevcut. Baş parmağında hissetmiyor mu? Sıktığımı hissediyor musun? Hiçbir şey hissetmiyorum.
Yavaş, yavaş. Geç şuraya. Dinçer gel buraya. Dikkat et. Dolaşımında sorun yok ama medyan sinir sıkışmış. Kolu için krip tahtası kullan. Ön kol için de röntgen çektir. Hemen hocam. Geliyorum birazdan. Leyla bir bakar mısın buraya? Bandaj makası getir. Yukarı bak. İzole bacak travması mevcut. Acil alt ekstremite Doppler alalım. Tamam hocam. Nerede bu internler? Lazım olduklarında hiçbiri yok ortada. Geldik hocam. Nihayet. İkiniz içeri geçin. İkiniz benimle kalın. Gel. Dikkat et. Gel. Benle gel sen. Önce benim annem geldi. Hepsinden önce o geldi. Lütfen önce ona bakın. Hemen hastalara bakmanız lazım. Hocalar sizi bekliyor. Önce benim anneme bakın lütfen. Önce o geldi. Önce babama bakın lütfen. Babamı kurtarın lütfen. Leyla acil bakar mısın buraya? Leyla hocam acil. Pansuman yenilenecek. Röntgen çekin. Nefes darlığı çeken bir hasta var. Bir bakabilir misiniz? Ne kadar sıvı takviyesi yapıldı? Şu ana kadar 2 litre. Çömez idrar torbasını tak. Kan transfüzyonu için hazır. Ultrason ne durumda? Negatif kan birikim bulgusu, solit organ yaralanması yok. Hocam Takacak mısın artık? buraya bu hastalardan daha önce gelen bir hasta var. Solunum zorluğu çekiyor şu an. Koa geçmişi var. Sırt belirtisi gösteriyor. Muhtemelen büyük ihtimalle zatürre sepsis. Hayati bulgularına baktın mı? %72 gayet stabil ama koa geçmiş O oldu. zaman işine bak. Acildeyiz şu anda. En azından göğüs muayenesi yapsaydık. Kan arter gazına baksak. Okuman var mı senin? Ne yazıyor orada acil? Bak görmüyor musun adamın tansiyonu düşüyor. Hangisi acil? Zatürre kaynaklı sepsis olabilir. Bu mu acil değil? Madem sana söyleneni yapmıyorsun o zaman boşuna kalabalık da yapma. Çık dışarı. Burnunun dibindeki tehlikeyi görmüyorsun. Çık dedim. Açılın. Açılın. Çekilin. Yok artık. Cenk Hoca nerede? Ameliyatta. Hemen ara. Kimseyi de almayın içeri. Aspire et. Hocam, Doktor Leyla Hanım. Acilmiş. Söyle Leyla. Hocam. Kaza vakası geldi. Kamyon devrilmiş. Taşıdığı demir hurda parçalarından biri hastanın tam göğsüne saplanmış halde. Diğer taraftan çıkışı var mı? Yok hocam yani dışarıdaki kısım 30-40 santim kadar ama tam kalbe doğru gidiyor. Uzunluğu ne kadar derin bilmiyorum anlayamıyorum şu an. Tamam işinize bakın konsantre olun. Yaşam bulguları? Tansiyon? 11.7. Nabız? 130. Tansiyon normal, nabzı 130 ama aşırı kanama yok. Kalbe doğru gidiyor diyorsun ama kalbe zarar vermemiş. En azından şimdilik. Tamam şimdi ilk iş sakin ol. Önce hematoperitonyum halinde adil karın ultrasonu alın. Sonra da değerlerini sabit tutup beni bekleyin. Demir parçayı da sakın yerinden oynatmayın. Duydunuz mu beni? Sakın. Onu ben çıkaracağım. Tamam hocam tamam. Hastayı birlikte taşıyoruz hadi. Duydunuz değil mi? Bu hastayı yarım saat içinde kapatıyoruz. Getir şöyle. Tamam. Hastayı entübe edelim. 2 koldan yeşil anjiyokatlarla enjeksiyon yapılacak. Damar yolu açacağız. 1 litre serum verelim, indüksiyon yapacağız. 2 litre izotonik, santral ventöz kateter ve sonda hazırlayın. Tamam. Sondayı tak. Dur. Nereye girme şimdi? Neden? Sen onun lakabını biliyor musun deli? Seni görünce iyice delilenmesin şimdi. Getir çabuk hadi. Gazlı bez. Daha fazla gazlı bez getirin çabuk. Gazlı bez, sponge. Çabuk. Enjeksiyonu tamamen doldurun. Acil nakil için 2 ünite eritrosit getirin. Tansiyon 90-60. Leyla.
Leyla kendine gel Leyla. Cenk hocayı arayın çabuk. Çabuk. Hocam, Doktor Leyla Hanım. Acilmiş. Söyle Leyla. Hocam demire dokunduk. Kanamayı durduramıyoruz şu an. Tansiyonu gitgide düşüyor. Çok hızlı düşüyor. 2 dakika duramadınız. 10 dakika dayan. Hastayı 10 dakika yaşat, ben geliyorum. Duydun mu? Adamı 10 dakika daha yaşat Leyla. Duydun mu beni? Tamam hocam tamam. Tansiyon düşmeye devam ediyor. Kanama devam ediyor. Gazlı bez ver biraz daha. Çıkaracak. Bana bırak. Leyla yapma. Leyla bu işin geri dönüşü yok yapma. Aslı bana bırak. Leyla hayır. Bırak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Örtüyü ve ameliyat setini getir. Kanama kalpte. Leyla kanama kalpteyiz. Hiç şansımız yok demektir. Bir şansımız var. Torakotomi yapacağız. Cenk hocayı bekleyelim. Bekleyemeyeceğimizi biliyorsun. Son 2-3 dakikadayız Murat. Ben yokum o zaman. Ne? Ben alamam böyle bir sorumluluğu. Çık dışarı hadi. Çık! Çık dışarı! Kalem. Neşter. Tansiyon düşüyor. Kaybediyoruz hastayı Leyla. Kanamayı durdurdun. Sakın kıpırdama. Kurtardın hastayı. Kalbin sol altında ventrikülün üstünde küçük bir kesik var. Parmağımla tutuyorum şu an. Hastanın nabzı stabil. Yaptı. Vallahi yaptı. Cenk Hoca arıyor. Ne yaptın Leyla? Hocam hastanın değerleri normale dönüyor. Kanama? Kalpte sol alt odacıkta bir rüptür var. Ne diyorsun Leyla? Değerleri nasıl normal o zaman? Bir dakika. Sen yırtılmayı nasıl tespit ettin? Kalbi tutuyorum şu an. Kalbini tutuyorsun. Nasıl? Neyle tutuyorsun? Elimle. Hastayı hemen ameliyathaneye getirin. Gerisini ben halledeceğim. Tamam hocam. Ameliyathaneye gidiyoruz. Nasıl yapacağız onu? Tut elimi. Kıpırdatma sakın elini. Tamam gidiyoruz hadi. Dikkat!
Arkadaşlar biz ne yaşadık öyle ya? Bizi geç de asıl sen ne yaptın ya? Sen de nasıl panik oldun ama. Ben sorumluluk almıyorum. Kızım hayatında torakotomu gören mi var? Derslerde 3-5 kere görüp geçtiğimiz bir uygulama. Hayır, sonu iyi bitti şükür ama çok riskli hareketti bence. Ha, tamam ben o an olmamış kabul edeceğim ama... Vallahi ben de hala inanamıyorum. Lakabının hakkını verdin ama helal olsun. Sıkı delisin. Gel. Öldük açlıktan. Of. Pastırmalı kaşarlı da yaptırdın değil mi? O astrolist hocam. Onsuz olmaz. Of, çok güzel kokuyor. Leyla hocam siz önden buyurun hak ettiniz. Hocam başka bir şey var mı? Yok. Şunu göm. Başka da bir şey yok. Tamam hocam. Buyurun. Afiyet olsun çocuklar. Sağ olun hocam. Leyla, gelsene şöyle bir. Tuz bir lokma yeseydi bana. Sen ne yaptın Leyla? Ne yapmışım hocam? Zatürre sepsis hastası ile ilgili. Neden beni çağırmadın? Çünkü göğsü delik bir hastayı ameliyathaneye götürmem gerekiyordu. Zatürre olan hasta. Daha önce gelmedi mi buraya? Evet hocam ama hayati bulguları stabildi yani sadece hafif bir ateşi vardı. Ha, hafif ateş acil durum değil mi yani? Bir hastanın durumunun acil olması için illa kalbinin delinmesi mi gerek kızım? Hocam yani ben öyle bir şey demek Hastada ARDS vardı. İntern 5 dakika gecikseydi hasta ölmüş olacaktı. Senden göğsünü kontrol edip kan tahlili yapmanı istemedi mi? Evet ama diğer hasta... Soruma cevap ver kızım. Sana 2 kere sormuş. Neden görmezden geldin? Ben görmezden gelmedim. Belli. Belli. Hocam, Leyla müdahale etmeseydi hastayı kaybedecektik. Bir risk aldı ve başardı. Ben burada vakaları yarıştırmıyorum kızım. Bir bakış açısını, bir zihniyeti eleştiriyorum. Çömez'in gördüğünü asistan görmüyorsa işimiz var demek. Özür dilerim. Benden dileme. Benden özür filan dileme. Git hastadan dile. Az daha öldürüyordun kadını. Üzülme. Sen doğru olanı yaptın. Selim Hoca biraz serttir biliyorsun. Hocada bir şey yok hep o çömez yüzünden. Dedim ben size normal değil o çocuk. Nasıl hemen gidip yetiştirmiş hocaya? Devrecilik şart bunlara, şart. Evet, geçmiş olsun. Sağ ol. Eda hastayı odaya aldık. Dosyaları aktarabiliriz. Tamam. Aferin sana Çömez. Aferin, bravo. Tebrikler. Efendim? Hemen gidip Selim Hoca'ya ispiyonlamışsın beni. Ya hızın takdire şayan. İspiyonlamak derken kadın ölüyordu. Senin adın ne? Ömer. Hayır, senin adın Çömez. Sen ilk önce bunu bir öğren. Ömer'i unut. Ha bu arada seni diğer çömezlerden ayırmak için de sana artık ispiyoncu Çömez diyeceğiz. Ben sizi durumdan haberdar etmiştim hatırlarsanız. Ama siz farklı tercihler yaptınız. Ben sadece hocaya rapor verdim. Ha o yüzden anladım. Yani peki ARDS olan hasta ne durumda? İyi mi? Gayet iyi. Odaya aldık. Vay be, bak sen şu işe ya. Sen sadece bir internken hayat kurtardın öyle mi? Bak çok iyi ya, yani bak bu işte herkese nasip olmaz. Yani ben anlamadım. Kurtarmasa mıydım hastayı? Yo olur mu ya, çok iyi yaptın yani, kendini ispatladın değil mi? Değil mi arkadaşlar, öyle değil mi? Hepimiz çok etkilenmedik mi? Gerçekten çok etkilendik. Bak var ya, sayende bu ay çok rahat edeceğim. İyi ki geldin ya. Eda hemşire, bu ay gelen bütün ÇHV vakalarını Çömez Ömer Bey'e paslıyoruz. Nasıl isterseniz hocam. Nasıl yani? Yani şöyle anlatayım ben sana. Biliyorsun burası poliklinik değil, adı üstünde acil servis. Yani buraya gelen hastalarla daha da hassasiyetle ilgilenmek gerekir. Sen de bunun için en uygun kişisin. Öyle. Yani bugün bunu hepimize gösterdin. O yüzden sana ÇHV'leri gönül rahatlığıyla emanet edebiliriz. Hadi bakalım. İyi şanslar Çömez. Ya bir şey soracağım. Bu
ÇHV nedir? ÇHV çekilmez hasta vakası. Beyefendi neyiniz var? Midem çok kötü, bayılacak gibi. Tamam şöyle bir oturun. Şöyle bir oturun. Neyiniz var bana bir tane anlatır mısınız? Kayınbiraderle buluştuk. Kavga mı ettiniz? Mideniz yumruk mu? Yok ya, ne kavgası. Bahse girdik. Ben midenizin sebebini soruyorum. Ya ben de onu anlatıyorum ya. Lafımı kesiyorsun. Tamam kesmiyorum. Buyurun anlatın. Döner yiyecektik. Oturduk, laf lafı açtı. Ben dedim 3 porsiyon yerim dedim. Ben dedim 4 porsiyon yerim. Doktor baksana gel. Doktor abi yine konusunda hassassın. Korkuyor musun? Şşş tövbe nasıl bir laf? Abiden bahsediyoruz doktor. Dokunma bana. Çek ellerini. Çek ellerini Sırtınızı üzerimden. dinliyorum. Tek misin ben? Siz nefes darlığı... Nefes darlığı çekiyorum dediniz ya. Ben o yüzden sizin gibileri sakin olun. Tamam bilmeyiz, sakin olun. Ben dokunmuyorum size. Ben dokunmuyorum. Bak doktor, sağda solda abi iğneden korkuyor gibi asılsız şeyler söylersen senin için sıkıntı olur. Dördüncüye de tereyağı koymadım. Çok iyi yapmışsınız. 5. porsiyon zorlamaya başladım. Bak 5'te mi zorlandınız? Beyefendiye bir damar yolu açacağız. Bir de mide koruyucu vereceğiz. Ben panik atak anlamında dedim. Bu tıpta çok görülen bir şeydir zaten. Ne dedin? Ne atak? Panik atak. Şöyle bir bak bakayım bana. Ben panik olacak bir adama benziyor muyum? Terbiyesizsin. Sen terbiyesizsin. Yok Ben canım. sizin sırtınızı Teyze. dinlemeye kızlar bir yardımcı olur musunuz? Tamam teyze? teyze. Şöyle yumruğunuzu birkaç kere sıkar mısınız? Korkmayın. Ne korkması be? Korkma falan yok. Kötü ilacı var. Beyefendiyi bir tutsanız mı acaba? Bak doktor, korktuğunu ima ediyorsun. Bak yanlış yapıyorsun. 14'e 9. Anladım. Bekir şu en büyük küvetten getirir misin? En büyüğü olsun. Doktor midem. Sen hayırdır birader, bana mı gülüyorsun? Yok size gülmüyorum. Kusura bakmayın ben bugün çok zor bir gün geçirdim. Şu iğneyi yapayım ve bitsin olur mu? Böyle güzel genç bayan görünce. Olur mu hiç Teyze, öyle şey? Siz benim anneannem yaşındasınız. Ben size öyle bir şey yapar mıyım? Gelin siz. Terbiyesiz. Yok dinle de bari Nefesinizi gidiyorum dinle. ben. Doktorum Ben var. nefesinizi Bir şey dinle. yok. Teyze. Çömez nasıl gidiyor? İyi. Her şey yolunda yani. Gayet yolunda. Aynen böyle devam. Çok iyi. Kahve için de sağ ol. Nasıl benim çömeze acımıyorsunuz değil mi? Bütün ÇHV vakalarını ona veriyoruz. Sabahtan beri 3 vaka geldi. Çok eğleniyorsun değil mi? Efendim? ÇHV ha? Her interne yapar mısınız bu şakayı? Yok. O çok özel bir şakadır yani. Sadece hak edenlere yapılır, herkese değil. Hem sana bir şey soracağım. Sen neden hala bu yaşta internsün? Hı? Yani madem o kadar zekisin, sınıf birincisisin, neden hala asistan olamadın? Pes edeyim istiyorsun değil mi? Çömez sana bir soru. Bir doktor bir fili buzdolabına nasıl sokar? Ne? Vakit oldu bilemedim ben söyleyeyim. Çömeze söyler o yapar. Yani biliyorum çok komik bir espri değil ama yerinde ve zamanında yapıldığında ben hep gülüyorum biliyor musun? Leyla Hanım, dosyanız hazır. Ne yapayım istiyorsun? Ha? Sen kendini göstermek için o hastayı kurtarmakla meşgulken ben de başka bir hastanın hayatını kurtardım. Bu mu deli etti seni bu kadar? Acil internleri onlara söylenen her şeyi yapmak zorundadır. Hiçbir durumda ayrımcılık yapamaz. Yani sana verilen görevi reddedemezsin anladın mı? Ben bana verilen görevi reddederken başka bir hastanın hayatını kurtardım. Sen anladın mı? Ne? Tamam bak. İnanılmaz bir iş yaptın tamam mı? Kesin ölüm riski olan bir hastayı kurtardın. Biz de seni tebrik ettik, alkışladık. Ama bu konuda haksızsın. Sen
benim dediklerimi duymuyor musun, dinlemiyor musun? Sence mesele haklı olma meselesi mi? Ya sen hiçbir şey anlamamışsın ki. Buna psikolojide histrionik kişilik bozukluğu deniyor. Biliyorsun değil mi? Sen de narsist kişilik bozukluğu olan küstah bir psikopatsın. Ne alakası var? Çok alakası var. Sen düşün, sen bul alakasını. Allah Allah. Histrionikmiş. Psikopatmış. Hocam ben geliyorum birazdan. Merhaba, ne haber? Merhaba hocam, iyiyim. Herkes seni konuşuyor biliyorsun değil mi? Hadi ya. Yaptığın şey şimdiden efsaneye dönüşmüş vaziyette. Tabii boşuna sana deli kız demiyorlar şimdi. Aman hocam, yani estağfurullah. Hadi bu kadar mütevazı olma ya. Hocam çok pardon bölüyorum ama 321'deki hastaya bakmanız lazım. Tamam, geliyorum abi. Görüşürüz Leyla. Herkes beni konuşuyor. Yalçın hocamız hariç. Sana bana hastayı gördüm. Şşt Leyla, seninki burada. Ama sağlam aldın intikamı, helal olsun. Yeter ya, bitsin artık. Bunları bana değil, Leyla hocama söyleyeceksin. Sonuçta Ömer'e ÇHV'leri kilitliyor o. Ya ne yaptım ki ya? Her şey daha yeni başlıyor. Vallahi 2 güne kaçar bu çocuk. Biz 3 çay 3 tost alabilir miyiz? Bana da bir soğuk kahve alsana. Tabii. Aslan avına yaklaşıyor. Nereye gidiyor bu? Afiyet olsun Çömez. Arkadaş edinemedin mi hala? Yani yalnız yiyorsun ya, dikkatimi çekti. Kız arkadaşın var mı? Yok. Neden? Çünkü vaktim yok. Yani çok çalışıp arayı kapatmaya çalışıyorsun değil mi? Yine mi bu yaşta internlük mevzusunu açacaksın? Yani beni ilgilendirmez ama senin için zor oluyordur tabii. Neyse. Film izliyormuş gibiyim şu anda. — 13 yaşındayken babamı kaybettim. Bu yüzden eğitim planlamamı pek iyi yapamadım. Biraz vakit kaybettim. Başına sağ olsun. Merakın geçmiştir umarım. Acil serviste önemli olan hastanın geliş sırası değil, aciliyet sırasıdır. Yani zatürre olan hastanın durumunun acil olmadığını düşündüğüm için diğer hastayı öne aldım. Bunun benim gösteriş merakımla bir alakası yok. Ama evet, kabul. Kabul, daha dikkatli olmalıydım. Hata yaptım. Tamam mı Çömez? Oldu mu? Borçlu kalmayı sevmem. Yani böyle pasaklı olursan kaçırırsın tabii kızları. Hadi afiyet olsun. Sen ne yaptın öyle ya, çocuğun orasını burasını düzeltmeler falan? Ya bir şey yok canım. Affettim Çömez'i. Leyla'cığım, sen bu Çömez'e... İspiyoncu Çömez. Tamam, ispiyoncu Çömez'e. İşkence mi ediyorsun yoksa ilgisini mi çekmeye çalışıyorsun?
İlgi çekmek mi? Ha, sen de mi istiyorsun diyorsun bana? Aşk olsun Aslı yani. Ya konuyu çaktırma Leyla. Yani tamam kibirli olabilir ama gerçekten sıkı çalışıyor. Yani nasıl halletti tüm ÇHV vakalarını? Ya, yumruğu yedi halde nasıl da kalkıp çalışmaya devam etti? Ya, bunu yapabilen çok stajyer yok biliyorsun. Ya kendine bir bak, resmen obayı yakmışsın sen. Saçmalama. Sabahtan beri ateşim var. Midemde de bir hazımsızlık ha. Sanki böyle bir şey saplanmış gibi. Leyla Hoca'yı çağıralım mı? Gerek yok, hallederim ben. Önce temel bir muayeneden geçeceksiniz. Göğsünüzün röntgenini çekeceğiz, bir de damar yolu açacağız. İşlemler bittikten sonra uğrarım yanınıza. EKG'yi açın. Tamam, Leyla Hoca'yı... Gerek yok, hallederim ben. Aslında niyeti kötü değil. Leyla Hoca'yı diyorum. İyi bir insandır. Uzun zamandır beraber çalışıyoruz. Sadece işinde iyi olduğunuzu düşündüğü için sizi umursuyor. Hocam, nabız yok hocam. Baba! Ne oluyor? Hayır, ne oluyor? Bir şey oluyor. Beni duyabiliyor musunuz? Beni duyabiliyor musunuz? Hocam ne yapıyorsunuz? Kalp masajı yapmanız lazım. Kurtarın baba. Tamam kızım. Yırt şunu, yırt şunu. Kurtarın baba. Tamam kızım. Ne oluyor? Nesi var? Ateşi vardı, birden kalbi durdu. Miyokarditi mi var? Ne kadar oldu kalp masajına başlayalım? 1 dakika olmak üzere. Bir defibrilatör ve entübasyon tüpü getirin. Hocalar nerede? Hepsi vizitte. Her 3 dakikada 1 miligram epinefrin verin. Hadi hadi. Geldi hocam. Daha sert, böyle olmaz. Sabitleyici. Ambu. Sizi çok seviyorum, ölme lütfen. Daha fazla bastırman lazım. Üf, Aslı gel. Tut. Ne yapıyorsun ya? Çekil. Defibrilatör nerede kaldı? Geldi hocam. Şok vereceğim. Ventriküler fibrilasyon var. 200 jüllükle. 200 jül hazır. Çekilin. Hazır. 1, 2, 3. Baba. Tamam, yok bir şey. Kalp ritmini kontrol edin. Ritmi yok. 250 jüllükle. 250 jül hazır. Çekilin. 1, 2, 3. Nabızda hareket yok. Masaja devam ediyorum. Leyla 4,5 dakika oldu. İşe yaramıyor. Nabzı geri gelmiyor. Leyla. Geldi abi. Anne babam bir şey olmayacak değil mi? Ölmeyecek değil mi? Hayır kızım, ölmeyecek baba. Başka bir şey yapacağız. Ateşi ve nefes darlığı olan bu yaştaki bir hastanın kalbi durduğunda miyokard ihtimali çok büyüktür. ECMO ile hayatta tutabiliriz. Hadi ne duruyorsunuz? Biraz daha zaman kaybedersek beyin ölümü gerçekleşecek. Daha sonrasında canlandırmanın da bir faydası olmayacak. Ya biri getirsin şu ECMO'yu hadi! Leyla, ECMO bu. Ellerinle yaptığın açık kalp tamponuna benzemez. Ayrıca ECMO kullanmak için bir yetkin olması gerekir. Eğer işler ters giderse gerçekten seni dava ederler. Umurumda bile değil. Biri getirsin şu ECMO'yu hadi! Leyla, şansını fazla zorlama. Kalp masajıyla devam edelim. Yapabilecek başka bir şeyimiz yok. Ya sen olsan nasıl hissederdin? Şu yatakta senin yattığını düşün ve doktorun yapacak bir şey yok diyor. Sen nasıl hissederdin Aslı? Leyla, bu durum önceki olaydan çok farklı. Tıbbi uygulama hatası olarak görülebilir. Başın belaya girer. Ya siz ciddi misiniz ya? Ya tamam, korktuğunuz buysa bütün sorumluluğu ben alıyorum. Hemen getirin şu ECMO'yu!
Getirdim ekmeği. Ya Çömez sen de mi delirdin? Senin onu durdurman gerekirken yaptığın şeye bak. Hastayı İbrit ameliyathaneye taşıyoruz. Bundan emin misin? Yapabilecek misin? Son döneminde ondan fazla kalp ameliyatına asistanlık yaptım. Hata yapma şansın yok. Biliyorum. Başlayalım mı? Aslı sen göğüs kompresyonuna devam et. Kılavuz ter. Neşter. Moskito. Eğri pens. Fransız 12. Fransız 24. Gazlı bez. Kılavuz teli tut. Tüp takı. Krem. Kregi. ECMO'yu çalıştırın. Çok şükür. Hastanın adı ne? Azmi Kara. Azmi Bey, beni duyduğunuzu biliyorum. Ben sizi ameliyat eden Doktor Leyla Erpek. Bu ekipman kanınıza oksijen veriyor. İyi olacağınıza inanıyorum. Lütfen vazgeçmeyin. Tamam mı?